me after winning this fight where do we go from here right now uh, right now uh, i'm going down uh, it could be likely say at the end of the seasons you no know? um this particular season the 2023 2020 four season i owe me question to captain me and sending in our yes details and more download latest download office i ever done last download boni bɛka sɛ ṣiṣe no na mind no akɔyɛ um, mist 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 app ɔyɛaayɛ oh, yeah, frustrated kakra but ɔyɛ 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 calm as we speak right now because ne um, decision no ɛyɛ ayɛ den ɔfɛs ɛɛba no so especially agent fɔɔ no akɔfa ɔfɛs mmienu you aba know, and download ɛwɔ so decide ne contract ɛbɛbɛ yɛyɛ just after the end of the season wọ́n um, sọ̀rọ̀ stay cool uh, na bíbi abẹ́wìyẹ́ ẹ̀yẹ́ bọ̀ kọ nọ̀ọ́ kọ̀ downlad ní rice nọ no? ọkọ̀ world cup ọba yẹn e, ni ẹni sẹ̀ downlad is going to be a future but quite unfortunately ṅyọ́mà atẹ́nẹ́ to a different twist ọbẹ̀ kọ́ aná sẹ́ ọbẹ̀ tẹnà ẹ̀hún asẹ́n mu ọhọ already mfẹ́ gẹ́gẹ́ ẹ ẹrẹ́ mẹ́ likely because ọ̀nọ́ nso under performance ní adéadéá ẹna e, richman ah, lamptey nso asẹ́n mu nọ.

omobu buwakura kuma si utimuze private school bi na na-ehe excercion omode excursion an ebe waka mu amomohu thats the news ah enu ohun tiye china alaali media midiyama ibobo kuma si sports stadiumu enyebetel iji na ibekwa ku ji numahibi on to download na alaali for na omosa imoro na nkwamo dan dayi download but during that time agent bi a fa... an no wɔn nyɛ information sɛ ɔpɛ sɛ ɔde download kɔ sudan sisi aa na ɔkɔ aalehele anaa sɛ tanzania one of the clubs oh, a ɛwɔ hɔ a no n'information aa e abaa a ɔsi yɛ -e blog -e, e ma mu deɛ ɛbɛsi akyere bea a ɛbɛsa de.